Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Caan ṭha mun ṭha kan petu Bawipa Pathian nih thluachuahnak an pe hna seh, daihnak an pe hna seh. Nan innchungkhar ah Pathian pekmi dawtnak revival tlung seh, daihnak revival tlung seh, lawmhnak revival tlung seh. Pathian ṭhawnnak nih nan innchungkhar vialte in uk dih ko hna seh. Ramchung ramleng thawngṭha a ngaitu, thawngṭha a duhtu vialte nan dihlak cungah Pathian bia duhnak revival zungzal nan sinah phan ko seh. Tu ah Pathian bia rel ka duhmi cu Genesis a ngan 40 relnak pathum in panga tiang. Joseph nih a unau pawl cu Joseph ka si, ka pa kha a nung rih maw a ti. Sihmanhsehlaw a nau le pawl a unau pawl nih cun an ṭih tuk i zeihmanh an let kho lo. Joseph nih cun rak ka naih deuh u a ti hna. Keimah cu nan nau Joseph Izipt ram i nan zuarmi kha ka si. Hi ram i nan rak ka zuar caah hin nanmah le nanmah sual i phaw hlah u. Lungṭhalo zongin um hlah u. A ngaingai ti ahcun nan hmai i a rak ka kaltertu hi Pathian a si i nan nunnak khamhnak ding caah a rak si. Thla kan cam lai. Kan Pa Pathian na min kan in thangṭhat. Kan sinah na um caah na min kan in thangṭhat. Kan lei ah na ṭang caah na min kan in thangṭhat. Nihin zongah na thawngṭha phuan dingin kei ka nunnak hi na hman ṭhan caah na min kan in thangṭhat. Tlak ummi nih zeihmanh a tuah kho lo, kan nun hmang in bia chimtu ding nangmah na si. Atu zongah hin na bia a nung i a ṭhawngmi ka nun hmang phuang ṭhan ko, Jesuh min thlan cam Pa Pathian. Amen. Jakob nih fa 12 a ngei i pa khat hrin an si. An nu aa dang nain an pa aa khat. Hrinṭhan vialte hi Tidim pa a si zongah, Zotung pa a si zongah, Kalapa a si zongah, Mirang pa a si zongah, Lai pa a si zongah, Thado pa a si zongah, vawleicung minung vialte, vawleicung miphun vialte, hrinṭhanmi vialte hi Pathian thinlung ah unau kan si. Hallelujah. Pathian ca Pathian thinlung ah Jesuh thawngin chungkhar pakhat kan si. Kan Pa Pathian pakhat thawngin Jesuh Khrih thawngin pakhat kan si. Unau lakah unau bik cu taksa lei i chuahpimi unau nakin thlarau lei i chuahpimi unau hi unau taktak. Curuangah ka uar ngaimi biafang cu unau timi si. Hrinṭhanmi le hrinṭhanmi, Pathian fa le Pathian fa cu unau kan si. Chungkhar kan si. Thlarau le miphun khat kan si. Ti kha Cathiang nih a kan chimh. Bawipa Pathian nih Jesuh Khrih thawngin khamhmi fa vialte hi na pawng na kap kha ṭha tein zoh law mi ṭhan vialte hi zei ruang dah a hrin ṭhan timi kha ṭha tein hei hngal law ka unau a si ti kha naa fiang lai. Thlantlang kan um lio ah Hakha ah i ṭhial kaa tim lio ah hin keimah ka chuahnak ka khua le ka ram pawl nih kal hlah. Hakha cun unau ṭha zong na ngei lo, dawtu zong na ngei lai lo, an ka ti, an ka sian lo caah. Asinain kei ka thinlung chungah cun Hakha ka phak zongah taksa ka u le ka nau ka chuah ka kehnak minung khua le ram an um lo zongah hrin ṭhanmi hi ka unau an si timi hi ka hngalh ka fiang tuk. Hakha kan rak phan le Pirota kan um le a kan dawtu hi Tidim pa hna, Zotung hna, Mara hna, zei ruang ah dah mah nih cun an kan dawt? Jesuh thawng in unau kan si. Jesuh thawng in hrin khat kan si. Jesuh thawng in chungkhar khat kan si. Hallelujah. Pahnihnak ah Joseph cu a pa nih a dawt khun. Unau pahlei nih hna lakah Joseph cu a pa nih a dawt khun. Khamnak cu mi vialte caah a si. Jesuh Khrih cu mi vialte caah a ra. A pahnihnak ah a zummi lawnglawng hrin ṭhanmi Jesuh thawngin khamh ka si ti aa fiangmi taktak lawng hrin ṭhanmi, amah khaan a ngeimi lawng hrin ṭhanmi. Cu hnu ahcun hrin ṭhanmi Pathian fa ka si timi amah khaan kan neih hnu ah hin zeidah a um rih ti ahcun Pathian nawl a ngaimi, nifate nun duh nung in a ṭhangmi, nifate Pathian hmai lawng a kawlmi pawl hi Pathian nih a dawt khun hna. Kan cathiang na rel ahcun Baibal calun khi nawl ngaimi thluachuah hmuhnak, nawl ngai lomi chiatsernak. Kan Baibal cathar zongah Johan cakuat te hna ka rel law Jesuh cu Messiah a si ti a zummi cu Pathian fa an si. Cu Pathian fa nih cun a nawl ngai dingin khamhmi kan si. Pathian nawl a ngaimi Pathian nih a dawt hna. A dawt khun hna. Pathian caah duh a nungmi Pathian nih a dawt khun hna. Khua pakhat ah unau pahnih an um i pakhat pa cu a fel taksa lei in a fel tuk. Thlarau lei zong in minung tahnak ahcun pum a hrelh lo, Pathian a duh, thawngṭha zong a chim, a nun zong aa dawh, a mithmai aa pan, khuami in an i bochan bak. Minung lei zohnak ahcun soi awk um lo ti awk tlak tlangval ṭha duhnungmi si. A upa hi zu tama rawl bak hi zu hi rawl ah aa rinh khawhmi si. A hmai zong phing dih. A taṭawk zong huaha ti lo. Asinain ruah lo pi ah mah zu tama pa nih cun an caw hna pawn, an caw hna zuar. An vok hna tlaih le sum ngapi zuar. A pi nih a nunu a pi nih a tar cang. Ruah lo pi bak ah aw an tlangval pa duhnung tukmi ka thi ko. A thi ai. A thi tikah cun khuami an lungfak tuk i a pi lawng si lo, an chungkhar lawng si lo, khuami vialte an lungfak dih. A pi nih ṭah hla lawhmi cu maw ka tupa te nangmah thih cu paam tuk ee na upa hi ziah rak thih lo ti. Na upa zu tama pa hi ziam he thih lo mah pa min a nok pa vok a pawn mi pa caw zong a zuar mi pa kan innchungkhar thilrit pa hi ziam he thih lo nangmah cu ziam he na thih tar cang ko lung cu fim pa huha ti lo i ziam he nangmah cu na thih le na upa thih lo in Pathian hi aa palh sual ko lai ti. Duh a nungmi le nawl a ngaimi le nifate nun duh nung in a cawlcangmi cu nu le pa zong nih an i uang hna i khuami zong nih bochan hna. Bantukin Pathian zong nih hin a fa kan si hnu ah hin a nawl a ngaimi le a mithmai a kawlmi cu Pathian thinlung ah hin duh an nung tuk. Pathumnak ah Joseph cu a u le saṭil an zuatnak ah tuu an conghnak meheh an conghnak ah rawl chanh dingin a pa nih a fial. Joseph nih cun a u le pawl kha rawl chanh dingah rawl va phu va kawl hna i an um tawnnak um ti loin hmun dang ah an i ṭhial hnu zong a va kawl hna i a bat lai nang a bat lai nang cu. Cu tikah cu lio ah cun Joseph an van hmuh i Joseph nih a van hmuh ve hna tikah Joseph cu ka u le ka hmuh cang hna tiah aa lawm tuk lai. Asinain a ule nih zeidah an rak tuah? Joseph thahnak dingah meeting an tuah. Joseph hi ka pa nih a dawt tuk caah hi pa hi kan thah ah a ṭha lai an ti meeting an tuah. Rawl a chantu bak kha an thah khawhnak hnga dingah khuan khang. Nang le kei zong Joseph a u le hi zeitluk in dah an sual tiah lungthin kan ngei kho men. A taktak ti ahcun nifate nunnak a kan petu, damnak a kan petu, mitṭhep khawhnak te hna kan petu, khuahmuh khawhnak te hna kan petu, lamkal khawhnak te hna kan petu, rawl ei awk a kan petu, ti thiang din awk a kan petu, kan Pathian hi vanruah kan petu, atu tiang kan nun a kilvengtu, kan taksa himdam tein a chiatu, kan Pathian hi a dotu ah kan i cang. Pathian duhnak tuah kan i tim lo. Pathian mithmai kawl kan i tim lo. Joseph a u le rawl chanh bak i a kal i a u le caah rawl thawthaw a phurtu Joseph kha a u le nih thah ding in khua an rak khang bantukin nifa zan fa a kan cawmtu kan Pathian ah hin kan i lawm kho lo. Curuangah minung cungah an Pathian hi a lung a fak tuk. Vawlei cungah hin a fak bikmi cu dawtu theih lo an si. Kan mit hi Pathian nih ṭhep khawhnak kan pe hlah seh law mit aa chinh dai duami cu ua kan hmu ti hnga lo mit aa au dai duami cu kan i ṭhep kho ti hnga lo mah hmanh hi zawtnak ṭihnung Pathian nih kan caah hin ṭha tuk eh. Cucaah cun David nih Bawipa cu zungzal in ka lawmh lai timi hi a hmaan tuk. Lawmhtlak Pathian lawng, cawisan tlak Pathian lawng, thangṭhat tlak Pathian lawng, zungzal in hlorh zungzal dingah aa tlakmi Pathian lawng. Joseph cu a u le rawlchan i a kal lio ah thah dingin an an rak meeting an rak tuahmi kha Joseph nih a thei lo. Asinain Joseph a rian cu a ral hna rawlchanh kha si ko. A huatu hna rawlchanh kha si ko. Kan Cathiang nih zeitindah ti Fapa Jesuh nih hin misual kan si lio bakah fihnungmi kan si lio bakah duh awk kan tlak lo lio bakah hin Rom a ngan panga chungah Jesuh thawng zeitindah thawngṭha a kan chim ti ahcun Rom a ngan panga hme paruk chungah zeihmanh a tuah kho lomi kan si lio caan ah khan miṭhalo mi hna kan caah Khrih a thi. Bawipa Jesuh thawngin miṭhalo mi zeihmanh Pathian caah a tuah kho lomi kan si lio ah miṭhalo mi kan caah Khrih cu kan caah a thi. Pathian duhnak kan rak tuah ruangah khamh kan rak si lo. Khrih thawng in khamh kan rak si. Zeihmanh kan tuah khawh lo caah hell tla ding kan rak si ko mi kha Khrih thawng in khamhmi kan rak si ai. Cucaah aho nih dah Pathian a thangṭhat lai? Miṭhalo nih. Aho nih dah Pathian sinah lawmhnak a chim lai? Zeihmanh Pathian caah a tuah kho lo i Jesuh thawngin khamh a simi nih Pathian kan thangṭhat lai. Hallelujah. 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 A pahnihnak ah misual kan si lio ah khan Khrih cu kan caah a thi i Pathian he a kan remter. Pathian le minung cu zeitindah kan i rem khawh? Misual kan si lio bak ah khan Khrih nih remnak a tuah ee. Cucaah vancung khua hi miding kainak si lo, misual kainak si. Misual pa cu zeitindah kan kai khawh lai? Khrih thawngin. Doctor Cuai Sang nih si rua tiah ka ruah hla phuahmi cu Jesuh nih a khamhmi misual nu kha va hal tuah, aan chim ko lai Pathian dawtnak sung cu. Van ah kan kai te tikah Bawipa Pathian sin kan phak te tikah hlawhhlang nu kha kan hmuh lai. Hlawhhlang nu kan van ton tikah cun hlawhhlang nu nang zeitindah hika hmunpi ah hin na phak khawh kan ti tikah cun Jesuh thawngin nang te zeitindah mangkam vancung khua hin na rak kai khawh a ka ti ahcun nangmah bantukin Jesuh thawngin misual ka si lio ah pei maw Khrih thawngin khamh ka si cu. A ṭha tuk eh, kan Pathian thangṭhat ko seh. A me pahra ahcun a ral kan si lio ah khan ti Fapa Jesuh thihnak thawngin Pathian hawi kan si. Keimah na hawi ṭha ka hmuh cang, ka hngalh hlan ah ka dawt. Dawtnak hri na ka ṭem i khi hri in a ka ṭem zungzal. A ta ka si, zungzal in a ta ka si. Hla phuahtu pa a van phuah chin chap a ṭha tuk. Cu ruangah Joseph lungthin put te cu a ral hna rawl a chanh. Nang le kei zong hi Pa Pathian nih a ral kan si lio ah Khrih thawngin a kan khamh caah Khrih thawngin Pathian ral kha Pathian hawi, Pathian fa, Pathian dawtmi ah kan i cang. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Cu cohlan khawh lo cu hei hruh cu si cu. A tangah cun Joseph cu ti tikhur car ah khan an tlaih i an thlak. Rawl a chantu pa kha an tlaih i tikhur car ah an thlak. Rawl a petu hna kha dotu ah a cang ai. Rawl a petu Joseph kha a dotu lawng te an i cang. Nifate zingka kan thawh zongah lawmhnak chim thiam lo. Zan zongah chun nitlak te kan tlun kan lennak ah Pathian a kan kilvennak ah lawmhnak bia chim thiam lo. Bawipa thawng, Bawipa thawng, Bawipa thawng ti lawmhnak chim thiam lo hi mi vanchia bak kan si. Joseph cu tikhur car ah an thlak tikah ka mitthlam in ka suai i hmun king te ah ahohmanh um lonak tiah tikhur car tiah an hei thlak i zeitluk in dah a lung a leng lai, zeitluk in dah a ngaih a chiat lai ti khi ka ruat. A u le zong nih cun chan lei lo tikhur car cun an thlak tikah aho hmanh chantu an ei ti lo. Mah lio caan ah khan Pathian thinlung ah Joseph a um. Joseph a umnak tikhur car an thlaknak ah ahohmanh chantu a neih lo lio ah Pathian thinlung ah Joseph a um i Pathian nih a thlarau nun a umpi ti kha a lang tuk ai. Kei cu pakpalawngpi ka si cang. Dawtu zong ka nei ti lo. Leiba raiba he kaa chiah cang. Nungchan ka ngei ti lo. Huatu lawngte ka nei cang. Lungdonghnak lawngte kan um lio ah khan Pathian nih a kan hmuh ko. Pathian a kan dawtu rak kan hmuh ko. Kan Pathian thangṭhat um seh. Joseph cu tikhur car an thlak zongah a u le ca thil ṭhalo a ruat bal lo. Mah te khan a donghnak bik ahcun Bawipa mithmuh ah Joseph cu aa dawh tuk caah tikhur car chungin a u le lila in an chuah ṭhan i an va zuar i an va zuar tikah Potiphar nih a va cawk tikah Potiphar a cawtu pa thinlung zongah duh va nung. Pathian fa cu biakinn lawng ah duh an nung lo. Pathian fa cu civui caan lawng ah duh an nung lo. Pulput lawng ah duh an nung lo. Hlan rem lawng ah duh an nung lo. Solo an sak lio lawng ah duh an nung lo. An kalnak paoh ah khin duh an nung. Joseph cu Potiphar zum lo tu pa sin a um zongah hin duh a nung tuk i Potiphar nih a duh. An bawipa nih a duh. Ka chim tawn. Voikhat cu thawngṭha ah kan kal i hlasaktu an sawmmi kan singkar nu kha hla sak cu a thiam ngai. A sam hi phun thum in aa ṭamh. A ua zong, a sing zong, a ni zong phun thum in si thuk. A mithmul hi zingka a cholei hoihter i zanlei ah choklei hoihter i zan ah kehlei hoihter i a mithmul hmanh hi zaangfak te khi si. Hla sak ahcun a tui tuk. Van ah kai colh lai ti awk tlak khi si ve. Kan ṭin hnu cun a tuinak vialte a tlau dih. Mah nih khan a ka cawnpiak. Nangmah kha teh phungchimtu pa biakinn chung lawng ah man a tui, pulput lawng ah man a tui, na chuah hnu ah teh ti kha a ra. Aa ṭha tuk mah nawn ka nun a ka cawnpiak tuk. Joseph cu zum lotu sin a phan i mi nih an cawk i mi sin ti a um ko nain an nun bak nih thawngṭha chim ai. Hallelujah. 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 A umnak te chung nih an i duh tuk. Rianṭhan cheukhat tam cu kan um deuhdeuh mi nan kan sim deuhdeuh kan um deuhdeuh an kan sim deuhdeuh. Zurit bu zong phungchim khawh a si. Bible cu tampi theih khawh a si. Nun duh nung lo kha zei hmun paoh phak khawh a si. Phungchim thiam khawh a si. Bible biathuk phurh khawh a si. A biapi bik mi cu nun duh nung a biapi bik. Cite nan si a ti bantukin cite cu vulei meng thongkhat chung i vulei tang meng thongkhat va luh i cite mah te lawng meng thongkhat tang i va liak zongah a al ṭhiamṭhiam. Farkung sangpi va kai a par palik te va liak zongah al ṭhiamṭhiam. Tamra sin i cite al ning le nuhmei nu sin i cite al ning kha aa khat bantukin ti hrin ṭhanmi cu Joseph bantukin khan e ti Potiphar sin zongah duh a nung bantukin hrin ṭhanmi cu a kalnak kip ah duh a nung chin lengmang. Hallelujah. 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 Amah belte cu tluk i duh a nungmi cu a nupi nih a ka tlaih a ti i a ṭain caah thong ah a tla i thong a tlak tikah cun khuaruahhar a simi cu zohhmanh Izipt minung vialte nih Potiphar sinum pa kha a nupi a tlaihhrem caah thong ah a thlak. Thong ah a tla, nu tlaihhrem nu a si tiah Izipt minung vialte thinlung ah nu tlaihhrem a si. Izipt mi vialte thinlung ah misual pa a si. Duhnunnak cu Pathian thinlung lawng ah a si. Hallelujah. Hallelujah. Mi nih a phunphun in sual an kan phawt ko lai. Mi nih an duh paoh in an kan ceih ko lai nain mu a taktak. tak cun Peter cakuat nih na sual ruangah si loin na sual lo ruangah mi nih soisel thangchiat na tong ahcun mi van ṭha na si a timi ka si. Joseph cu mi vialte thinlung ah duh a nung kho lo. Sihmanhseh Pathian thinlung ah cun duh a nung tuk. Vulei i Jesuh Khrih nih a kan kham chan hi aw van kai ding lawng ah si lo, zei Pathian ton ding lawng ah si lo, nifa Pathian hmaihngaltertu dingah nifate duhnung dingah nifate Pathian ca i nun dingah taktak cun kan thawh bak in Pathian ca kan nung kan i hngil tiang Pathian caah Pathian ca Pathian ca Pathian ca khammi kan si. Cawtum caw ning law keimah ca si lo cun santai ṭung lo. Cycle caw ning law innpa lawng te nih hmang hna seh law ka cycle cawk men zei dah san a tlai. Pathian nih Fapa Jesuh thawngin a kan khamnak hi duh paoh um dingah a kan kham lo. Kan mi theihmi ka hawipa pakhat cu holh theih lo a zurit bu na sak ciammam le a tui tuk. Nu pawl zong nih lawm tuk. Asinain sau deuh a sak i a ri deuh deuh ri deuh deuh ri deuh deuh i khuanghram ah tlu. Nu pawl nu pakhat nih cun zei a rak ti? Boruak a rit tuk caah a si ti. Boruak a rit tuk caah pa nih kan hla sa kho lo a ti. A taktak cu boruak boruak rit si lo, zu rit khi si. Hol thei lo fung zeizat dah a sak khawh ti kha a biapi bikmi a si lo. Degree zeitluk dah a lak tikah a biapi bikmi si lo. A reverend hmuhnak a sa maw ti kha a biapi bikmi si lo. Khuazei dah Bible sianginn a kai ti kha a biapi bikmi si lo. A biapi bikmi cu kalnak hmun paoh ah duhnung. Thongtlaknak zongah duhnung. Sal rian va ṭuan zongah duhnung. Khuazei hmun paoh ah cite le ceunak kha a cite le a ceunak taktak cu kanmah kan si ti hi theih ding. Joseph cu thong a tla ko nain duh a nunnak cu Pathian thinlung lawng ah a si. Asinain thong a tlakmi kha Pathian lung a fak. Pathian nih zeitindah ka chuah khawh lai tiah a zuam. Bawipa Pathian nih Joseph cu thong a tlak zongah thong chung zongah duh a va nung ṭhiamṭhiam ai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Minung nih cun phungchim thiam kan kawl hna. Minung nih cun hlasak thiam kan kawl hna. Minung nih cun mi nih uarmi kan kawl hna. Pathian nih cun khuazei hmun paoh ah duhnungmi a kawl hna. Pathian kan kawlmi le minung kawlmi a khat lo. Asinain Joseph thong a tlak tikah Pathian nih Joseph thong a chuah khawh nakhnga aa zuam. A donghnak bik ah zeitindah lam a kawl kha Pharaoh siangpahrang pa kha mang a manhter le cu a mang cu ahohmanh nih an let kho lo caah mang lettu pa Joseph a thiam ti kha an theih caah Joseph cu thong chungin an chuah i Pharaoh siangpahrang pa mang cu a van lek. Fawi tein na leh ko. Bawipa Pathian aw siangpahrang lungthin cu duh tawk in a mer kho. America tamara siangpahrang le Russia Putin siangpahrang pa le Tuluk siangpahrang le India siangpahrang vawlei cung ram ngan ngan siangpahrang vialte thinlung khi Pathian nih a tlaih dih, Pathian nih a tawh a tlaih dih hna. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Ṭek a tlami le li aa hninmi le thlichia le tilet le vawlei cung ṭihnung vialte zong hi a tawh tlaitu Pathian a si. Cu Pathian cu kan Pa a si. Hallelujah. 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 Joseph chuahnak dingah siangpahrang pa thinlung khuaruahnak vialte van mang le mang van manter ciammam le thong chung na chuah le kan theih bantukin nangmah bantuk hi ka ram chungah um ti lai lo, nangmah hi ka manhmi rawl khontu dingah hin nangmah hi huanci cho ah kan khanh. Sui kutdong hrolh. Sui kut dong hrolh ko. Cucaah cun hlaphuah thiam mi Khen Hei nih thongtla angki cu sui kut dong hrolh ah a thlen a phuah. Tanbui Baptist Paul nih thawngṭha chim an kan sawm lio ah amah kha chairman tlaitu ding an sawm i kan pahnih ten zarhkhat chung kan rak umṭi. A thluak a ṭha, hlaphuah zong a thiam, a fim zong a fim, a laphuahmi tete zong an ṭha tuk. Thongtla angki cu Thongtla angki a aihmi cu siangpahrang angki an thleng i siangpahrang kutdong hrolh an hrolh i khualak ah an chawhpi i an aupi i wanci chopa siangpahrang pa milian ngan pa thong a rak tlami pa kha mi vialte thinlung ah misual bik pa kha duhnung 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 i a ṭhangmi pa cu Bawipa Pathian nih a cawi diam ko. Vawlei cungah hin Pathian nih hin aw ahodah tamadah ṭhep zeizat a pe, ahodah ṭaih in tampi a nei ti a zoh lo, duhnungmi a kawl. Hallelujah. Hallelujah. Kan nih nih cun motor pa zeizat anih nih a nei, a motor man zeizat dah a si timi khi kan zoh. Pathian nih cun duhnungmi a kawl. Ahodah duhnungmi a si ti hi kawl ko. Joseph cu thongtla angki tein siangpahrang angki ah zeihmanh loin sui kutdong hrolh ah siangpahrang kutdong hrolh ah nei ko. Cucaah cun mangṭam vawlei cung a tung ciammam i Israel ram zongah mangṭam a tlung ai. Israel rampi ah mangṭam a tlung ai. Israel ram zongah Joseph ka lawh cu mangṭam. Pathian umnak paoh, Pathian mi fa umnak Joseph umnak paoh ah thluachuahnak. Pathian mi umnak paoh thluachuahnak. Israel i a unau pawl cu an mang mangṭam si caah zo Egypt ram ah rawl cawk an va kal ai ti. Egypt ram ah rawl cawk an va kal tikah Joseph sin an va phan i Joseph nih ka u le an si ti a theih i a theihter lo kha aw. Nannih hi khoika ram mi dah nan si? Israel mi. Nan pa ho? Kan pa Jakob. Unau pa zeizat? Unau pa 12 pakhat a thi. Joseph sinah daw Joseph a thihnak kong kha an chim cu. Joseph nih phuba cham hna maw cham nai sai hna lah. Kannih cu hrin ṭhanmi pawl hi a kan huatu huat ve, a kan rem lo tu rem lo ve. Herh ahcun ka chim ṭhan te lai. Joseph lungthin put cu a leirawitu hna phuba cham aa tim lo. A donghnak ah cun an facang an rawnmi sawngkhoi chungah phaisa facang man vialte a rawn piak dih hna i an ram ah an tlung i facang a man zoh tikah phaisa an hmuh. Kha phaisa kha annih nih fel tein an i put i facang phurh ṭhan purphiarnak ah Egypt ram an rat ṭhan tikah khan facang an pek hna. Facang cawknak ah ah sorry facang man hi nan kan pek phaisa kha kan zal chungah a um e an ti. Joseph nih cun phaisa kha tling tein kan hmuh ko nanmah phaisa si ko i kirpi u. Zeitluk in dah Joseph nih a dawt hna. Facang kha a lak te bak in a pek hna. Cucu annih nih an duh lo i man pek tengteng an i tim. Nangmah le keimah zong hi aw Jesuh thawng in khamh kan si e kan ti ah hin ei ka ding ta lo ahcun ka fel ta lo ahcun ei thil ṭha ka tuah ta lo ahcun innpa ka dawt ta lo ahcun Pathian lungtong kan i tim. I Joseph unau pa pahra pahlei khat nih khan mu tangkam man pek tengteng an i tim. Joseph nih a lakka te a dawtnak hna kha an i za lo man pek an tim bantukin khamnak hi aw thil ṭha tuah kan i tim peng thil ṭha ka tuah pah lo ahcun kan ti. Keimah le Sama Zingku le Vanvan thawngṭha kan chim lio khua pakhat ah tarpa pakhat te kha bia ka hal. Ka pu kham na si lai maw ka ti. Saza pa a fur tuk le khamh ka si lai lo. Zia a fur tuk ahcun khamh na si lai lo. Ka pum kho bal lo le. Saza pa thlacam kan cah lai ṭhal i ka thih khawh nakhnga ti. Ṭhal thih cu zia na duh ka pum deuh i ruah lo piah Pathian a ka zaangfah lai khamh ka si kho ko lai. Pum tam ah khan khamh a si a ruah. Biakinn tam pal kha khamh si a ruah. Inn padawt kha khamh si an ruah. A rak si lo. Joseph unau pawl nih facang man kha pek tengteng an i tim. Joseph nih dawtnak in facang a pek hna an i lung si lo. Khamhnak cu vel thawng in a si, Jesuh thawng in a si, kanmah tuahmi a hau lo timi hika lei zoh loin Pathian bia nih Khrih thawngin na si a kan timi ah khan kan thinlung le kan khuaruahnak kan chia i kan zumh khawh nakhnga Bawipa nih thluachuah kan pe seh. Fang cawk an va kal ṭhan an facang dih. Ka tawinak tein kan chim si ahcun atu cu nan nau hniang bik Benjamin nan van hruai lo ahcun hi nan unau rual lakah mi pakhat hi ka tlaih i Benjamin nan van hruai lo ahcun ka chuah lai lo ti. Khua an va tlung le ka pa Benjamin kha na man hruai lo ahcun kan upa kha thong chung ka chuah lai lo a ti. A pa nih zia Benjamin um lom lo cu nan chimh. A kan hal caah a si. A pa nih Benjamin tel lo cun ka si kho ṭung lo. Benjamin um lo cun ka thi lai. Joseph nih Benjamin tel lo cun rawl zong kan pe ti hna lai lo, thong a tlami zong ka chuah lai lo. Nang le kei zong hi aw. Benjamin tel lo in facang rawl Egypt ram an la kho ti lo bantukin a upa thong a tlami zong chuah khawhnak dingah Benjamin aa tel hau bantukin zungzal nunnak kan co khawhnak cu Jesuh thawng lawng in a si. Jesuh tel loin cun zungzal nunnak hi co khawh a si lo. Jesuh thawng lawnglawng in khamhnak hmuh khawh a si. Lamkaltu a ngan pali chungah amah thawng lawnglawng in khamhnak hmuh khawh a si ti Jesuh thawng bak in khamhnak hmuh khawh a si. Benjamin aa tel lawngah Joseph aa lawmh bantukin Jesuh thawng lawng hin zungzal nunnak co khawh a si ti kha Cathiang na kan cawnpiak. Kan Pathian thangṭhat um ko seh. A donghnak bik ah cun an unau rual tein an rak rat tikah tawinak tein kan van chim cang lai. An unau rual tein ra ṭhutter dih hna, a changchang in ra ṭhutter dih hna. Keimah hi nan ka thei maw? Joseph ka si hi nan ka thei maw? Nan zuarmi Joseph ka si. Nan ka zuarmi hi Pathian khuakhang a si. Nan rak ka zuarmi hi nanmah khamhtu dingah khan a si. Ṭhat ning Joseph thinlung ah dawh ning hi cu. Lehrul a tim lo. Nan thin phang hlah u ti a u le cu an thin a phang tuk. E kan zuarmi hi kan rak zuarmi pa kha a si taktak ko lai hi te an ti. Ka u nangmah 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 van ti Benjamin ka nau Benjamin ti a kuh an ham an unau an kuh an in ham. Joseph lungthin cu a u le dawtnak in a khat. Pa Pathian dawtnak hi zeitluk in dah a ngan? Fapa Jesuh thawng i kei te hna khamh ka simi hi ka ruah tikah hin ka lawm tuk. Biakinn chung zongah keimah te lawng hmun dang ka um zongah kan inn chungkhar zongah Pathian kan thangṭhat zongah thla kan cam zongah ka nunnak a ka lawmhtertu bik cu Jesuh Khrih thawng i kham ka simi le Pathian i Fapa Jesuh a ka pek sianmi le Jesuh thawng in kei te hna khamh ka simi ka ruah tikah hin lawmh lo ka um kho lo. Kan Pathian thangṭhat um ko seh. Ka pa te dam maw? Dam. Ka pa cu va lau. Faro nih a theih i Faro tawinak tein Faro rangleng kha an va kalpi i Israel ram ah Joseph sinah Joseph sinah eh, sorry a pa Jacob sinah an van phakpi. Jacob he cun rangleng hruaitu man i tong aho rangleng Joseph na fapa kha a thi lo. Na fapa Joseph nih vala kan ti. Khuaruahhar si. Jacob cu a khuaruahhar. Ziah ka fapa cu cakei nih a seh cang ṭung, a thih cang ṭung. A si lo, mah na fapa Joseph kha a nung ko. Egypt ram ah bawi nganpi vuanci choh a ṭuan. Egypt vawlei cungah hin mangṭam kum sarih a tling a tlung lai caah ei awk um lai lo caah vala a kan ti. Rangleng Faro rangleng a hmuh bakin aa lawm tuk ka fapa a nung hrimhrim ti a hngalh. Rangleng cu aa cit i a pa a fapa Joseph sin a phan. Rangleng thawngin kannih zong hi aw zungzal nunnak hi khuasei ah dah vancung um lai ti nangmah le keimah kan tuah ka hau lo. Thiang Thlarau nih a kan hruai lai. Thiang Thlarau hruainak thawngin Pa Pathian sin kan phan kho lai. Thawngṭha kan chim lio ah pakhat pa nih bia ka hal. Pathian vancung hi khuazei dah um? A umnak kan fian lo kan tlau lai ka ti. Nangmah le keimah na vancung umnak theih hau lo ka ti. A kan hruaitu pa nih a theih. Vanlawng kan i cit ah khin aw kan kalnak ding khoika dah New York khoika dah Delhi khoika dah Australia timi kan thei lo. A mawngtu pa nih a theih tuk. A mawngtu pa nih a kan hruainak kan zul i kan phan ko. Cu bantukin zungzal nunnak vancung ram Pa Pathian umnak cu hruaitu Thiang Thlarau thawngin kan co lai. Joseph le a pa Jacob cu an i tong i Joseph le a pa Jacob cu an i ton tikah a pa cu a ṭap. Ka fa Joseph ti, ka pa ti, an pa fan an i kup i lunglawmhnak mitthli a luang. Lunglawmhnak mitthli a luang. Khuaruahhar si. Zo Jacob thinlung ah Joseph cu a thi. Jacob thinlung ah Joseph a nung ṭhan. An i lawm tuk i an ṭap. Nangmah le keimah zong sual ruangah pa thinlung ah mithi kan si i Jesuh thawngin pa thinlung ah a nungmi a luatmi fa kan si caah Fapa Jesuh thawngin pa sin kan phan lai i Jesuh thawngin Pathian nih kan mitthli a kan hnawt lai. Lunglawmhnak mitthli a luang lai. Zumtu hrin ṭhanmi vialte kan tong hna lai. Martar i thimi vialte kan tong hna lai. Joseph le Jacob cu lunglawmhnak mitthli a luang bantukin biathlam nih kan mitthli vialte a kan hnawt dih lai timi kha a cotu ding kan si lai. Bawipa Pathian a biathiang thluachuah kan pekpiak ko seh. Amen.